Two stones are thrown up simultaneously from the edge of a cliff 200-meter high with initial speed of 15 meter per second and 30 meter per second. Verify that the following graph correctly represents the time variation of the relative position of the second stone with respect to the first. Neglect the air resistance and assume that these stones do not rebound after the hitting the ground. Take g equal to 10 meter per second square. Give the equation for the linear and curved parts of the plot. So here we know that second stone, position of second stone with respect to first is x21, which is x2 minus x1. So here we have the plot of relative position of 2 with respect to 1 versus time up to 10 second versus time. So we have to verify this graph, okay, which is the relative position of 2 with respect to 1 for t equal to 10 second. Up to 8 second, you can say that up to 8 second, okay, graph is a straight line, then after it is a curved. We have to give the equation of this straight line as well as the curved part as well, okay. Now by using this second equation of kinematics, we can say xt at any time is equal to what? X naught plus v naught t plus half at square, okay. Now if we take origin, for position measurement on the ground, means ground is a what taken as origin, then position of two stone at any time t is position of two stones at any time t will be, we can say, x1 position of first stone at any time t. Both are thrown from 200-meter high cliff, so initial position is 200 plus here the initial speed are 15, so 15t minus half, okay, gt square, means if I am taking g is 10, then 10t square, okay. Let it be equation number 1, okay. X2 is what? 200 plus initial speed of the second stone is 30, so 30t minus half, 10t square. Let it be equation number 2, okay. Now here you can see that it is the graph of relative position of 2 with respect to 1. So we can say when the first stone reach the ground, जब फर्स्ट स्टोन ग्राउंड पे पहुंच जाएगा तो उसकी एक्स पोजीशन जो x1 है वो क्या हो जाएगी? 0. सो वी कैन से 0 इज इक्वल टू x1 इज इक्वल टू 200 प्लस 15t माइनस 10/2, we can say 5t square, okay. This equation you can see that we can write this equation 5t square minus 15t minus 200 is equal to 0. Now this whole equation can be divided with the help of 5, so equation becomes t square minus 3t plus 40 is equal to 0, okay. This equation cannot be solved, or you can say root cannot be directly calculated. So by using the quadratic equation, t is equal to, we can say, 3 plus or minus 9 plus, there is, we know that minus b plus or minus b square minus 4ac in the under root divided by 2a. So either t is, we can say, b is what? 3 minus minus plus or minus b square, 3 का स्क्वायर 9 होगा, minus 4ac minus 4 a, you can see 1 c is what, you can say it is a 40, okay. आप देख सकते हो. सो यहाँ पे इसके क्या हो गया? 9 प्लस ये 160 हो जाएगा, ओके. यहाँ पे ये -40 है इसलिए यहाँ पे प्लस हो जाएगा,
ऑल डिवाइड बाई क्या होगा 2a आपका 1 है। सो जो टी का आंसर आएगा वो क्या आएगा 169। यहाँ पे आप देखो 169 यानी कि कितना होगा ये 13 अंडर रूट 169 मीन्स 30। 3 + 13 वी कैन से 3 + 13/2 16/2 8 सेकेंड और 3 - 13 मीन्स -10/2 -5 सेकेंड। टाइम कभी नेगेटिव में नहीं होता है तो t = 8 सेकेंड पे फर्स्ट स्टोन है वो कहाँ पे पहुँच जाएगा ग्राउंड पे पहुँच जाएगा। ठीक है, सो वी कैन से after the 8 second only second stone is in the motion. Okay, so here you can see that at t = 8 second we have to find position of 2 with respect to 1 and it must becomes 120 meter. It must becomes what 120 meter. So here we can say first stone reach the ground. First stone reach the ground at t = 8 second. Okay, so position of second stone with respect to first, second stone with respect to first with respect to 1. Okay, you can say first stone, okay, is given by x2 minus x1. चलो इक्वेशन 2 में से 1 को सब्ट्रैक्ट करना है x2 minus x1. यू कैन सी दैट 200 बिकम्स कैंसल आउट, हाफ gt स्क्वायर भी कैंसिल हो जाएगा, क्या बचेगा 30t - 15t यानी कि 15t। क्या करना है सब्ट्रैक्ट इक्वेशन 2, ओके, सब्ट्रैक्ट इक्वेशन 1 फ्रॉम 2 x2 minus x1. so x2 minus x1 is equal to 15t. so here we can say x2 minus x1 is directly proportional to what t because 15 is a constant. so graph must be linear up to t = 8 second. okay, so here we can say as there is a x2 minus x1 is directly proportional to x2 minus x1 is what directly proportional to t. so graph is straight line, graph becomes straight line for t = 8 second. okay, and at t = 8 एग्जैक्टली t = 8 पे x2 minus x1 फाइंड आउट करेंगे. ठीक है, तो x2 minus x1 is equal to 15 into 8 यानी कितना होगा 120 मीटर होगा. कितना होगा 120 मीटर. तो हमें आप यहाँ पे ग्राफ में x2 minus x1 की पोजीशन एट t = 8 सेकेंड 120 मीटर दी है और ये हो गया उसका इक्वेशन स्ट्रेट लाइन का, दैट इज x2 minus x1 is equal to 15t और पोजीशन देखो 120 मीटर. तो ये प्लॉट जो है स्ट्रेट लाइन ये वेरीफाई हो गया. अब आगे ये कॉर्ड पार्ट हमें वेरीफाई करना है. सो हियर आफ्टर t = 8 सेकेंड वी कैन से आफ्टर t = 8 सेकेंड only second stone is in motion, only second stone is in motion. so only second stone is in motion. so x2 minus x1 we can say x2 minus x1 is nothing but x2 क्योंकि x1 तो कितना हो गया ग्राउंड पे पहुंच गया यानी कि 0 हो गया. so x2 minus x1 is nothing but x2 and that is equal to 200 plus 30t minus 5t square. so here it is the equation, let it be third equation which is given, which is asking over here equation of straight line. okay, and let it be equation number 4th. ये इक्वेशन इसको 4th बोल दिया. ठीक है, जो कि किसका बनेगा कॉर्ड पार्ट का, बिकॉज ओनली सेकेंड पार्ट मतलब सेकेंड स्टोन है वही मोशन में है. तो फर्स्ट स्टोन ग्राउंड पे पहुंच गया है. ठीक है, तो सेकेंड स्टोन मोशन में है तो उसका इक्वेशन बनेगा 200 plus 30t minus 5t square. तो टाइम के साथ इसका ग्राफ देखो
डायरेक्टली लीनियर रिलेशन नहीं बनेगा, क्योंकि यहाँ पे ये स्टेप -5t² t इंक्रीज हो रहा है, ऐसे ये डिक्रीज हो रहा है, तो इसका जो ग्राफ होगा वो कैसा बनेगा, कर्व बनेगा। ठीक है, इज द ग्राउंड पोजीशन ऑफ 2 विथ रिस्पेक्ट टू 1 x2 माइनस x1 जो है वो हमें मिला था 200 प्लस 30t minus 5t square, it is nothing but x2 only. Okay, so let's solve this equation. Okay, we can say when second stone reach the ground, जब पहला स्टोन ग्राउंड पे पहुंच गया तो 8 सेकेंड के बाद, और तब ओनली सेकेंड स्टोन मोशन में था, तो उसका इक्वेशन ये बना था, मतलब जो कर्व्ड पार्ट है ये हो गया उसका इक्वेशन। ठीक है, अब जब सेकेंड स्टोन ग्राउंड पे पहुंच गया है तो x2 माइनस x1 यानी कि x2 है वो क्या हो जाएगा, 0 हो जाएगा। सो वी कैन से 0 इज इक्वल टू 200 प्लस 30t माइनस 5t²। सो 5t² minus 30t minus 200 is equal to 0. So on solving, or you can say first divide this equation with the help of 5. So t² minus 60 minus, over here you can say we have to divide 200 by 5, so 40 is equal to 0. Okay, so after solving this equation we will get t is equal to 10 second. Okay, so after 10 second separation between the two balls is what, 0. Separation between two balls is 0, and here you can see that at 10 second, okay, up to 10 second, 8 से लेके 10 second के बीच में ग्राफ कर्व पार्ट मिल रहा है। ठीक है, which is we can say which is explained by straight line parallel to time axis after 10 second.